A ne zo hak hak kung sawp di. Hello guys, today we are going to cook two egg spicy noodles, samyang again. Ooh, it's going to be a yummy one. Today we are going to trick my little below, okay? Ka nau hi ka rawn trick dawn ni chu. A chan chu ama hi hmarcha ei nasa lutuk thei lutuk. Ka Mizo ṭawng pawh hi, Mizo ṭawng a nih chuan a tawk a ni mai tiraw. Okay, now let's start sungtha from the frying pan and start having it. Kill, kill, kill. Hello guys, welcome back to my channel. Today we are going to do two egg spicy challenge with my brother. Hi tiraw, boite. Ka ki ta kei pa. Ka ki ta kei pa. Si tak ahi, here we got our noodles and tak ahi, aktui ka kang ua zaw, pudina maw, zaw cucumber, and we got milk. Poimaw ten a dawn di maw. Zia a rules chu zia le nêk thei, zia le nêk thei le a ne zo masa sa kha diu dan ahi chu ka hung kibei diu kha. Ka va aw. So, we are going to start now. First of all, let's cut this S out. Weapon. Yeah. Two in two. This is going to be a great one. Here we got a virgin boy. Because of his virginity, he don't find a girlfriend till we don't have a sister-in-law. Oh no. Because of his virginity. Mole. Hey, ha, ha, ha. Kina, ka gil kil. Chilok pute. Tia bawm i la koi do i ti on. A hnawksak mai mai. Mil chu kia de kho. Ani zo masa sa ani. Oh, smells good. Ooh la la. Ui no gil kil la bang. Pan di ta le. Sam hi le. Su bu tho. Nice. Presentation on top. Awl ngan dan chu lawm lam. Bawl i kin ta. Done. Okay, let's start, okay? Oh my God. Ani zo hak hak kung sawp di. Our challenge will be. Ni nang a color san mo ne. San lo te chu la. Ngai a tui in kihel ka hul ta lo. Very huls. Let me add the soup. Niu cha chok lo ki ven. Hi lo a. I chu a gum a gum ing ma. Hei hi challenge in ta. A challenge vang in nang color chu nal tai ma. Kya tui ka sung ri ho. Okay, let's start. I chaw chaw kal hoi nang dak, dak ko chi chu chu. Ti nia. A zo lo kung sawp. Here we. Bah. Dai. Ui, ka khusul pagu. Kin chai masa dia. Kung sawp de lo chu a. Ready to wash all the dishes. Okay, my boy. I will be the winner, okay? Ak ti chu nek kin kin lo le, ne chai di ka. I don't care. Yeah, boy. Aw, chu chan kya. Kei ni ko gol ni tang. Oh, ta ta. Ti ta. Su ni tang. Dang, copy da sa ta. Ti bon lan ta. Mi tuai pa. Nang zia chu. Tuai ka. Wow. Super fresh. Ung thau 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 di lei cha. My lips are hot. Yes. He's still a virgin, you know? I'm done. And yeah. He's a single. Le du lo. Eat this. Hey, don't fall down, motherfucker. A tui chu tui ai. Tui le. The tui is very tui. Last hit. Kho sa leng tawh nge. Sa tawh. Last piece. A sauce a kim khat tawh ka hel vang kizo lo tho tho. Asshole. Spicy lover. All time ah. We full, I'm full. I'm done. Wow. Thanks for watching. Bye. Bye. Have a good time. Bang le chu dan le kan noi tui tam a tam de. Yeah. 2X le a thak bik bik ta poi tu la. Wa. Ka ve ka test masak la, ka thak ka sa thoi tu lak hi chu mal ta du deu hin ka. Mal cha. 3X bawm khop sa lo. 3X khat ve ka dok ba khat kha le thak bik ka sa lo pi. Sa mal cha to. Sa mal cha to tu la kini le fu fu de he. Bye. Hello, hello guys, this is the behind the scene, and he's not full yet, you know, my little bellow not full yet. His stomach is so big. He eat with the sauce left behind from my side and with the help of rice. He's mixing and he's going to put all the stuff to his mouth. Let's see. Wow. Wow. Ha, bol ho le.